Leishilāk kahaiya ishi Tangkhul Baptist Church Checkon wui member bing saikorali ringkaphā salam midalei. Aja hi Sunday na kajiva mamalaisei ithum, ishi TBC Checkon va tara kaphongli panglāk eina zanghaoda, ma ithumwui church makāpaithura. Arui aruiva tarava tarākha suitāhaira, kha ithumwui church alungchangva kathukhaoda pukhri thāda leifudalei, tara tarākha tingdalei. Hili pamda khalei ishi staff bingna sākapai sādalei, update sāmamānra. Apam khangateili ishi member bing pamda khalei, Lamphel lila pai, Langkol lila pai, Tangkhul Avenue la pai, Nagaram la pai, Keirang la pai, ngatei ngatāda pamzatda khalei katonga ishi hiwui lui nganaida Checkon hili pamda khalei, Maringland la pai, Riverside la pai, hishong azingshong tākha Wangkhei shong pamda khalei la pai, flood hina apong kachivali, shimkhur kachivaliva sāchiser kahaina. Wukhananglāka, ithum Manipur wui drainage system makhamathā, Manipur wui thāda kum kachida hikathāwui flood wui kasak ngaphangchinglala, sorkarna mathāda makhayang kasang chinika. Khangatei development li tarākha heisang, kha ithumwui drainage system hili sakta makakhui. Laga arui kazingkāng kajina, ngachak yangluihaora. Aja flood atam hili mi katongali sāzaira kajina, yang eina hotnā kaji thāra, sorkarwui mila zanglaga rescue la sākazat thāra, kha kazingkāng kajina ngachak yang eina horluihaora. Drainage system li sakta mamachukmara. Ithumwui nala sākhamathāli sakta mamachukmara. Matheithura. Kakhanang hi hithāda phungching, phungvāching kaji thai. Chiwuivang eina arui ngathor kakhanang apamli pamsālala, kala ithumwui church hi tarana ngaphumda makāpaisālala, aja zimikshova Sunday na kaji mamalaisei laga, ina member bing saikorawui vang Varivarāwui tui akha pāsangga. Aruila ayarliva kazing so sorodalei, tara ngarungdalei, kashok kazang masāpailalei. Kha ina Varivarāwui tui akha Sunday ngathor atam hitharan ina pāsangngai. Laa mashing 46li hithāda kapihai. Psalm number 46. Vare ithumwui ngayin khavai kala pangshapna, kakhanang atam changli ngachonkhamiya, chiwuivang eina okathuina ngacheilala ithum mangacheemara. Samudra lungli kaphungna ngaphao kazamlala, chiwui tarana ngaphaoda malao kazamlala, chiwui pukhangapāna kaphung nganuk kazamlala mangacheemara. Varewui keinungli mathān khangasak kong akha lei, chiwui khamataiyawui kathara pamkhavaina. Chiwui alungli Vare lei, a mangacheimara. Varena ngalāngda ali ngachonmira. Miyurbingna malungvātda wungrambing nganuka, ana awui akhon vāwa, okathui menga. Ashangvawui Proho ithumli ngasomidalei, Jacobwui Vare ithumwui ngayin khavaina. Verse 10 chili tākapā atam tharanli, chingri hailu, kala I Varena da theilu, jidalei. Be still and know that I am your God. Be still and know that I am your God. Khananglāk kahai atam hitharanla, tarana ngaphongda, tarana ngaphumda, ngalangzarda mapi mapamla, shimli tara rāzanghai chi sishoklaga pamda khalei shimkhurbing katonga vangla, Varewui tui hi, chingri hailu kala I Varena da theilu kaji hi arui ngathor hāngchiphungngai ko. Chieina kali kali ngalangzarda zatsālapai, flood hili, tara hili ngaphumhaida, chotda khanangda, ngalangzarda, mapi mapamla pamsālala, Varena control ko, Varewui pāngli khalei ko. Ani ithumna sākhui kapai, ithumna ngalangzarlāk eina ithumna sākhui kaji thāda, aya ishi staff bingla ngalangzarlāk eina malung kharing hāngkhavai maleila, tara rālongsangda khalei chi manangmara jihaoda, church alungwui sound system bing kakazip, chuikhamei apamli khangkā kha tara chung chuikhangai chuihaoda, upai maleimada shimshong khangkālaga, ithum apong kachungkha einala hotnā, ithumna sākhui kaji thāda kha Varena control kasāna. Natural calamities ithum khipānakha yamkashap maleimana, control sākashap maleimana. Varivarāwui pāngli khaleina, chiwui vang eina ithum shokda khalei saikora hiwui vangla ithum Varivarāli ngahānsa, Varivarāli seihā sālaga, ithumwui kashap chila hotnalaga, ithumwui kakhanang kachot mangaphang khavai Varivarāli pomamānlaga ithum hotkhanā yangchotlagala ithum khangarānla sāphalungra kho, makasāla masāpaimara. Aja Sunday zimikshona, mangasāmkhuipaithura thāsālala ithum kashap eina tangda kachichā khalei pamli Varivarāli seihā sā, kachichā khalei pamli, kachi shimwui ot mangā, shimwui thongthang kazipsanglaga, Varivarā lei kho kajipa chi mamalailāksa. Varivarā lei kho, Varivarā ithumwui vang ngasāmkhui khavai apamna. Chieina chingri hailu, Varivarāna control sāra kho kajipa hiya mamalailākla ithum pamsersa, kachichāwui shimli pamsālala, kazat pam kharam khung khavā sālala, Varivarā leiya kaji hi mamalaisa kaji hāngngai kho. Arui ngathor ithum saikora church li ngarumda, sakmai theingarumlaga seihā sākhangarum atam, Varivarāwui chānkaphā nganākhangarum atam masamphangsāilala, media wui through eina light la marā, tongmangting, internet la light marāthuda kasak kachungkha leihaira, mathākthura, internet la mathāda mazatthura. Kha Varivarāwui lukhamashan leikashi ithum saikorali tāshungmilu kaji hāngngai. Kachichā khalei pamli Varivarāli ithum shitkasanga, one body, Khristawui, body of Christ akha sāda, Khristawui phasā kayā vavung sāda ithum ngarumsak leisa, seihā eina ngarumsersa kaji hi hāngkhangaina. Varivarāna ithumli aja akhama kazing rovāphara kajiwui alert chuilāk eina leisālala, Prohowui lukhamashan chili ithum ngasāmkhuisa kaji hi Tangkhul Baptist Church Checkon yaokahoma ina saikorali vaomalan khangaina. Varivarāna somiserranu. Amen.